ta za duża była, mogłam ją przytrzymać. A ten zazdrosny. Ta jest mniejsza, masz chłopaka. O! Masz zęby ostre. A, nie widzę. Ostre. O, ty. Musisz puszczać szybciutko. Śliczny. Panie te. Panie te, jaki pan głodny. Pan się obudził. Zawsze było. Pan te się obudził. Jest A pan zazdrosny? Dzień dobry. To jest pan zazdrosny. Ten też patrzy, bo musi tu też coś dostać. Zobacz tego. Daj temu. Daj mu. krewetka. Pan też by zjadł krewetkę? Jemy Niekoniecznie. krewetki. Luksusy. Niekoniecznie. O. No, pomoże mu ten zjeść. Jakby miał Luka zjeść, to już w ogóle zjem. A ty tutaj chętny zawsze chętnie. Cholera, palca mi odgryzł. Odgryzł mi palca. No ty, ja zrobię. Bądź Wow. dżentelmenem.